Lai Siangtho lot ngah. Efesa a lian 4 a neu 30. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktak nading thu a ciantakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Efesa a lian 1 a neu 13 pan 14. A neu 13. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in ama mi na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. A neu 14. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu, eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni. Efesa a lian 4 a neu 1 pan 3. A neu 1. Tua ahih ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak zia dingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingin ka hong hanthawn hi. A neu 2. Kiniamkhiatin, thumanin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. A neu 3. Kha Siangtho kimakaisakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Efesa a lian 5 a neu 18. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. Rom a lian 8 a neu 15 pan 16. A neu 15. Note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nadingun sila-in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen, Pa aw, Pa aw, hong ci theisak hi. A neu 16. Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Amen. Lungdam mahmah. Efesa a lian 4 a neu 30. Ni khat ni ciangin Pasian in note a hong tatkhiat taktak nading thu a ciantakin a hong lahna, a ciantakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Kha Siangtho na dahsak kei un. Efesa a lian 1 a neu 13 le 14. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Pasian Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin Topa na a sem keimah in thong ka kiatna hangin note nuntak zia dingin a hoih deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi. Tang nihna, lungduai-in, thunemin, kiniamkhiatin, lungnemin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Tang thumna, Kha Siangtho kimakaisakin khat le khat kilemin na kipawlna uh na kilangsak tawntung un. Efesa a lian 5 a neu 18. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim un. Rom a lian 8 a neu 13 le 14. 13na, note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nadingun sila-in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak hi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Tang 14na, eite Pasian tate i hihna eima lungsim bek tawh a gen hi loin Pasian Kha Siangtho hong genpih hi. Lungdam. Lai Siangtho lot gen. Efesa a lian 4 a neu 30. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktakna ding thu a ciantakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Efesa a lian 1 a neu 13 le 14. A neu 13. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. a neu 14. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak dinga kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni. Efesa a lian 4, a neu 1 pan 3. A neu 1. Tua ahih ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak zia dingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi. A neu 2. Kiniamkhiatin thunemin lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. A neu 3. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Efesa a lian 5, a neu 18. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. Rom a lian 8, a neu 15 le 16. A neu 15. Note tungah Pasian in a hong pia a, Kha Siangtho in note na lau nadingun sila-in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen, Pa aw, Pa aw, hong ci theisak hi. A neu 16. Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Ka lungdam. Dai khawng ah i tut lai bang kei lawmte. A nuam lo, a nuam lo. Okay, let's start. Lai Siangtho lot ngah, Efesa a lian 4, a neu 30. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktak nading thu a ciantakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Efesa a lian 1, a neu 13 pan 14. A neu 13. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mite na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. A neu 13, a neu 14. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in ngah taktak ding i hihna a kician ahihna thu hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni. Efesa a lian 4, a neu 1 pan 3. Tua ahih ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak nadingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi. A neu 2. Kiniamkhiatin thunemin lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. A neu 3. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Efesa a lian 5, a neu 18. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. Rom a lian 8, a neu 15 pan 16. Note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lauh nadingun sila-in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. A neu 16. Eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in hong genpih, Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi. Lungdam.